Sikok rumah di Jalan Dempo Lorong Bidan, Kelurahan 17 Ilir, Kecamatan Ilir Timur 1, Palembang, habis dilahap si jago abang. Diduga kemutungan terjadi akibat anak pemilik rumah ngidupke lelen sehingga ngebakar rumah yang terbuat dari kayu. Astagfirullahaladzim. Indro ini lah ngidupi lelen. Warga Jalan Dempo Lorong Bidan, Kelurahan 17 Ilir, Kecamatan Ilir Timur 1, Palembang, dikejutke dengan kemutungan yang terjadi di salah sikok rumah warga pada Jumat sekira jam 3 dini hari. Teselek korban api sudah membumbung tinggi di rumah yang diketahui punya Ridwan Kadim. Dari pantauan Pal TV di pasca kemutungan tersebut, teselek rumah korban sudah merato dengan tanah yang cuma nyisoke puing-puing samo seng-seng dari bangunan rumah tersebut. Menurut keterangan Meli, dirinyo pertamo kali tahu rumah korban temutung karena adonyo teriakan dari tetanggonyo. Pas diselek, api sudah besak sehingga dirinyo bersama warga lain gotong royong untuk midemke api dengan alat seadonyo. Namun api baru bisa dipidemke sesudah petugas damkar datang. Ditambahke Meli kalu rumah tersebut dihuni oleh seorang bujang anak dari pemilik rumah. Namun pas kejadian langsung pergi ngelarike diri. Kejadiannya jam 3 lewat lah. Yo. Yo, api tu kami yang sebelah ini ngedor pintu, pintu kami, api tu lah besak. Lah besak. Yo, lah besak ke pucuk kan, sudah dak pacak lagi ini kan. Jadi kami gotong royong banyu, sumur ke banyu ini, gotong royong matike api tadi kan. Alhamdulillah ada agak reda. Asal mulai api dari mana tadi? Dari kamar dia kayaknya tadi, Kak, dari kamar. Diduga gara-gara Kami tidak tahu dari mana, cuman lah api tu kami lah bangun lah besak api tu. Oh, besak tu, Ibu. Iyo. Lah. Ada korban dak, Yuk? Tidak katik korban, cuman itu. Iyo, yang punya rumah kabur. Oh, sudah. Lari kabur ya. Iyo. Ada orang berapa dalam nunggu rumah Cuman dia dewek, anaknya yang bujang. Juru peristiwa kemutungan ini dak katik korban jiwa, namun kerugian diperkiroke capai puluhan juta rupiah. Heru Wahyudi, Pal TV.